O te whasila tua am talia taun manga mga ngale. Fono fai tula fono. Ya wa. Te tonu mo le. Hasil ngā malosi sa welta to ngā ruenga. Fatati ese ngā ruenga mo tato malolonga. Sa onole sui no malu mai sa fata sifo. Ya mau te tapa mal fa lalo lo fionga li. Lo fionga fo talai. Ri le suyo le tu le mai le suyo. Pa lo di fa. Sa mo fo mina. Lo fionga fo talai o se me fi fa mal mal mom fi fa sa. O le temi tonu le o uia i le minsta so manga. Ma puna oa. Sa fa o ngai tu pe mai fafo. E fa ye teringa. Ai na fai al MNRE lalo te ingali ale avo ile al LTA ma Ministry of Works mai avo ile mena le fifa mal mala wa le fa pe mai ele o afia ia taringalu o le ngata ifal ki mbele o ini awala o te loai e fa ma ni la tala le fa ia o le taringalu le e fo i oi I loto whanga mea o whio al sa whapito. Na whailalo adaptation fund. O le taringalu lea na si ai le awala. Le taringalu sa puni le awala i le pa. Na si itai. Whao ngai i e tupel adaptation. O le tele i o taringalu na whailalo o porkalame lea. O le mea la lea o te. A o nei taringalu. Na au mai ai lalo o tutuunga. O tupe mai whafo i lalo si o manga. O le mafu anga. Ia pui ai le aia o whanua lalo. Ma wha le angai le ngātai whale. Le wha lango i e tangata matiba, tangata le tango lima. I whi ngota o sam, ma i ai maua mai le au. O le tele i o tari ngalu na whai le mele, na whai e fol tari ngalu o Satawa. Ai nao o mai lo tari ngalu i le mele e to ngātongo. O whai atulo e le whai pule sa i ai temile, ma lie. E le whaia sa tani ngalu i mea o ito ngā toku. Langa o le wau mai, e natural protection lea. O te ilo fo i e ala no wha marina le vaenga lea. Langa e wa uma na whao ngā, ma ua iai fo i tani ngalu. I vaenga uma na tāru sanga mai, mai te tau fo i on whao wau. E te tau on whao wau. O le wha sa ongal na, langa o lea ea fo i e wha pēa e le whao ngā inga. O le adaptation funds, au mai ei tupe i, lalo se o manga, e whai ei tani ngaluia, e ese mai le puipuinga o a seta le malo, i awala te tele, ma meo wala, le fo i o meo o fōtia iai, le kolosi ei le vea, o la fo ina whai ei tani ngalu o langu, le ina whai ei tani ngalu o sa le la badu tai, le ina whai ei tani ngalu o a fo i o lalo malava, o le tele o noanga na whai lalo tupe ma o le whasa onga na leo te mana ia tui lalo whamamunga o tupe ana au mai bai lalo sisi o manga i le adaptation program ma lo whaalo lava alo tai ia sei tula ina ale fionga le pandemia lo fionga mong tele sa o le whasisi langa il kaimi kongule sa iai a wasul kaimi ia fa penga tu langa voile le mese il kaimi ngai mal ko ke langi wanga ia i a ngala o isi tato tele lope na silfia il kaimi nga fa ia ka ofi meia
Mai siol malo Amerika. Ele tulanga fo ile o whawai e whaaluela tu sele. Al tulanga na sa oe, ia e penga e siangi ngal makangi ko kaimi e susu ia e mesel kaimi ngei. Ile ano malo le wafia. Malekele malo o talsanga. El tulanga na le foi faiama ave pe tato ia ko nga fingaunga le tulanga sa ana e tulanga le usawengi seleng ala na tau tele mele na o taringa lu e wala o le pui ngol e wala e wona ai malsam ai ama e se lo el kai milan do tulai mai tulanga nai fo ile men walwai o mai lo ADP mo tiloi if so sonine mo hatunu el pui ngol lato o le lato va matua ano fo mai lo la ya o fatalo noina le tulanga lea le ngo vai aku i ele mato fatalo nga sa fai i fafo so sani nei a mai malo pui ai le lato va matua ela mangu ai le si malo Amerika sauke e nga la ngofo e fa ole le lato va matua ai sawar kope le voi la mangu ai ia fianga foi e fala lupo kafua e fa ola le va makua awang e kai a saule seleni ina ia awan nei tango fia ia awang e kipia la au ia ona ole oksene le ngausi mai i laula au ole lua kurunga ang mungimo ka miro manga vai ma mai ka kausia kongu tu sala tatu saulea Okay, whamanu loa tu lau whionga i pandemia, mo lau sāna whamanu lama. Nana whonga tuapo e sila tu ele o awoi whia me o le. O ia ena le whau i la vea, a le ua. Ia, pe aere lei. Lea ngai leo se mata au, ele lei foi whau i la vea, ua lea ngai ia mala malama le atunu, ma le pandemia nei tulanga o whaingi whawai. E nana whonga tu ele o whono whia me o le, nana whau i la vea, ayo to e sea. ele o fai vosi no masani kai le awe afia me ka ko fongo ele tau no o ta fia le ta pula Ya, whaatai. ele nga le wanginga ma ta u fa fongo mai le ta to tino le nga ye ia tan ngalu ia na fai ai fai mai fo tupe ai le o tu ta fa awala a le la fa mtal na tu mo me suinga angol male sele markele o kungu ua kau fai angai uma selengi ya le la fam talai natu ia ile mea sa fatino le la mangu ia no ia o fala lupo e o la le va makua ia a sawal sele le la tu so le tongi mai atu no ia la o kau lenyo la ko va makua ia o la plata tu va matua mo le oksenge ka ko ke manga vai ia manga vai mai sika ko la langi la o lenga la ko va matua ale tulanga la na mo wai fa mnianga ya fua ia mai fo fala lupo ole la o kuri lo aku nei pe amale varu ka usanga kalwai ai sau le fari le o mo hora ngamba ale la o tala no tuai le nga o fa muile tala no mai ya swala o minister a le wa ka ko ye kai mingi ai manga ya la nga o mai ina yo si le fi ai o la sa ia taringalu na fai tu pe ia a le fa la fa no mai ia le tatou whaururunga mtanga ruenga lo ngafa mtala noanga nei. Al tau sanga ya fei se lau wal wha. Na whai ai le unga al cabinet.
e lunga lo whautua. Ia a o lo inga whonga o le Parliament, o ka i o Samoa. Ka whi mga luanga o mai ia whaurulunga. Whaulongo, o i koe esiri. O lea ua whonga o le whonga usu o Samoa, ka i o Samoa. O mai tala au mai, sa whawhai mai le kulea. Whaulongo, ma take note, whamau. Le ngai le whapea maua umai makou i mka upu. Ena ia mātou le tau whamanatu. Kei mi e whakulanga ia fuafuanga malo. Allah wala tu silfia, na tu silfia. Le meo lo iei fina ngalo ka i Samoa. Lengi soko e siri. Lewa ingai Samoa atoa. Le lalna. E le mawhai ona misi le mea sauno e sui. Whamau. Le ngate whamau minsta, whamau foi whaurulunga mtanga luanga. Langa le whafonga mai. E auto sanuanga. Mai o kaimi fo i o i whafo e kalangoa ma whalapo ngai a malo. Lae la tu te marama lama le lei. E le mea o lo anga i ai whina ngā ka i o le kungu. Ula o whionga le talai. O le tāu o le tūlea. O nei whaonga te lea au Marai ngā kapeneta. Le tua lalo le whautuanga. A whanau Samoa. Nā ngai atu whafo mā onga mtoi fwoi mai. Mā laku whailonga. Ono mai lea ma whiri lunga. O whasalalunga. Whalau e tele. Kau wā i la kou e vea ma whaurulunga mtanga luenga. I le komiti. La tau te iloina. Ia talusanga, ma mai tono kapeneta. Ma fai i unga kapeneta i lunga al tulanga. Wa uma so ala pule el committee fapitoa ia talusanga Ma tofi ai i la to ua ngava. Ngava a mole a vea ma whaurulunga mtanga. O lea lai whalongo ia. Whalongo ia. Whalongo iei ia minista. Ao tango fia se mta upu al cabinet. As a minista ma se mtanga luanga. E ta pa whautuanga. Maya ila to e whauai ia ton whai o malo. Lala le ta ua tele. Le awe mai. E teimi o mai malanga i whafo mta nom ta upu. E a fiai ia swingal tau. Ma itu ai ngā luenga le whaalupo mitigation and adaptation policies ai malama lama le lato e le whalia ingo tau whiri tono le mautala nei ia ma mea lo mo mia e lea tu malo ma lea tu malo e pe ona au mai e uto whaipura le palmene e lau whionga whamanga lea e ia manino le lei. Ya, alo va taito le mai so pata fa wa sa manga. Lo fionga le fong fetalai. Molilanga fa fetele le. Fionga te tai el malo. Ele manino ma le fa mar le. Ta pu foi sa ula ngai. Na ngai ta uai. Ma to tu malo. Ele ngata pe le ngata ile o ta to what to know. Ole Fionga ia fia mele sa o ta ua, le ana. E io, lai fa fonga mai lo i tu malo. Misa ia sa taua ma sa napo na fio atu i lau fionga. Le amatanga al paia inga le nei. Na e tali i lau fionga. O te tau o lewa na tau no whaatino tali ngalu ia o le mātou. No o le mātou i tu malo. Aena, e io no whai atu na e to sa unoa i le fontanga le talu ai nei, tala whaatau au tuartu. E tu lai o mātou nu e anga i uta. Na matua whiringia o el mātou tu malo manu. Ia foi ese teimen tātou whiloa iai. Mai tali manino mai. O le a walevan taun whaatino tali ngalo o le mātou nu o le mātou tu malo. Ia e ese le tali na toi sang noa mai na wa whionga i whono lea il tala le tupe ia iuni. Lele lea e le whapea tala o lea mātou tala. E tauna manino ma
whalongolongo mai o le mātou tūmano. I le tūlanga. Ia o i pei lungo tani ngalu ia ma. Lo fio ngale fong fitarai. Ia, se i tula e mai le whionga ile. Sui o lotu whanga. Sa whapera o leo sa no le ri palmia o whaamalia ina le mata upua le fio ngai le ri whaipu sa fata. O le ua e swinga o le whainga whawai ale malo. Ai me se lalo le mata ngalue ngau. Le fio ngai le minista o ngalue. O le a whapena o na tali atu I mana le tunu. Ano. Ai sa whai mala mala tala I lumo le fono le nei. Whaafonga mai le tunu. Au tele mai loa la po le ale au ngau le whaamoe o le whaipule. Ile au mai pēo lana matau. O le lava sa au tali atu I lungo whainga whawa. Me le whaaloa. Ano, whaatai, ia. Nā ua mai le saunanga mai a whiame, ia. O, e pia saunanga hone ia le tata I o le malo, te mi whaumina, ia. I le te mia leo whaumina ia. Ia, ale tari fo ia le whiame, ia. O le temi ni nā fo ia whapena, ia. Lea la ua, ia e le manatu. Whaamalia ina lo fina o manino au whala ine. Saunanga le whionga I pare mia. Ia muia fo I o leo o kusi o I le nisi. Leo, ia. Apena, vanga ke ho wai se si ula kuse I ese o I le nisi e kun piko I la. A foi ahora, ia, la wai dunga o I le nisi. E tu e mai se si me wale tu malo. Ia, whaftaila ua whionga ni whongwhitalai. E alana tā ua ia tia ua nei. O whina ngalo le mātou tūmano. Ngalo foi ona o no foi. No o mai tono le motane. Whina ngalo le tūmano. No. Lele leo le. O le whalongo longo mai o le mātou tūmano. O whaia mātou tala. I mea na mātou tau tino iai. Whailo la tau whina ngano. Le anga e mai tau laulu e whai tau upu. Lele leo le tā ua ia tia. Lea e whaafonga mai le whionga e whia me peo le mātou. Tala noanga ma le mātou. Ia, lele leo le tā ua I lo manatu. E whamalulua tu I laua whionga I whongwhitalai. Ia, I lea tūlanga. Ia, ona whaawau sa mātou talai. Tali ngalu mauan. O te whaftai tele le malo. Teimi e te atu I le tūlea I le tātou awala lau papatele leo wa te tala. Whaftai tele mo lea ngānuanga. Ua le ngata I le te leo le. O le whaasawina o le whioa I o tangata. Ia malea fo I ngāruenga tele o tātou malo. A te atu lea ma ngā atu I tai le tātou wafu. Ma ngā atu lea I mata utu ma vaya. Ma na ia le ngā atu. O le vai atu I le tu lea. O le tu mai mai whantai malo lea o tau mesina. Ma na ia o le soso atu le awala lea. E alua tu ai vai ala tau loa I tau mesina. A le fo ua manino ua uma na talia le tātou malo. I le whaatinonga o le awala lea. Le mo le toile. Nang whaftai tele le tātou malo. Ia, o le tūlanga ua a oso tupe I le manga whale I matau. Ia, tasi le awala pisi a ngā I le tūle I sae o le tātou. A tunu, ai mole ngā whaftai. Le foi la whaatino le awala simalea. Le ngā I atu I le tātou whalten malo le I tau mesina. Ano, kai. No mai lea e le. Talai. E iau whanua whaleanga nuu. Nua le lisi e le. E tangata e mana o e lisi o tātou whanua whaleanga nuu. Moli foi le nganga whaftai o na le. Tūla whono foi e sa wawa o i tātou watunu ma pisa o ai e ole a wha o ai o tātou whanua whaleanga nuu. Ia e tau whapopos tala o nei. Lau tala foi le len whai. O au e iro mātou whanua mātou ainga na lisi. Tua le mātou nuu o sa napu. Luas fulima eka. Tōrs fultau sanga e tu e lisi ai. Ia au whaamuta lisi whatoa luas fultau sanga. Lau toi fo I mai o mātou whanua. Toi fo I mai ai o mātou ainga. Lau whanongo le wawa o male. Tātou atu nuu. O le alu watu o tātou whanua. O te mutoa I o wafoa. E whaia tala le moni.
matala le sao i le whaafonga le tātou atuno. E o leo toi foi mai mātou whanua. Ua le mulmulta ia malienga na whaatino. Leo toi foi mai whanua nei ainga. Ia le foi toi tau mai fau. Toi lisi fo. Toi mau ai nisi tupe al mātou ainga. E mamoli toi lenga whaftai tele tātou mālo. E le tūlanga o whanua whaneanga no o loo lisi ina. Moli lenga whaftai tele le. Tanga luenga o leo. Avavai tu alofa i luenga o lo whaatino nei e le ofisa o leo. Le foi po an nafi au po talatu an nafi. Na aluai leo sfainga a leo i tūlanga o la au whasa ina. E pi whata ua i lo manatu. Leo tama whanau o le atunu uli nei. Tama whanau o sa moa. Au ofo la tau tautua. La matia lo la tau soifua. Ie o whaia le solitu la fono. Le mamoli e leanga ngā whaftai tele i lau whionga le minista. Whaftai tele mta ngā luenga o leo le puipuinga o sa moa le whiu. Le whaingo whia lo tau ngā luenga. Mai tau e la matia lo tau soifua. Au o tau tau. O tau tau o wali whi le mu. Ma le saunga le mu o tātou atunu. Muli lau ngā whaftai tātou malo. Ia o ngā luenga whawai taimi ia. Wau tiltonua te tala mai a wanoa ia. O na ole tātou whainga malo. O loo mautu, o mausali, ana whainga whawai. Ia o te tala mai ngā luenga whawai taimi nei. Tala no whai au ia ilo mātou i tō malo. Wa maua wanoa. O wai le ati na e o ainga te tō tasi o le tūmano. Whau o la tō whale. Ainga foi o te tasi tā vale, o maua tā vale. Lua tōru tā vale. O ngā luenga whawai teimi o tele te mau ainga. E mo le ngā whawhtai tele le mano. O ngā luenga umane. Tā pena e tātou malo. O almanuia lau tele uma o tātou o tunu. O le mo le toile ngā whawhtai tele tātou malo. O le whawhtai le minsta le ofisa o whātoanga. Malo e lo tūlai mai. Mai tau ale. Ma tautu malo ma le atunu. O matua tupu le tele o fu o whātoanga. Tūlai mai nei whaama. Ale tūlai mai ole. Fu o whātoanga. O matua tele le fu o whātoanga. Tātou te tua iai. Le moli toile nga whaftai tele whaftai o la vea i foi tātou o tunu uile. Whai foi lea te lea o maua po oile ministana na au mai e tonu whai lea. Le whai isalaile. Le na matua oti eil tātou a vai whātoanga. Ai whaftai lo vave. Tā ofi ia le whai isalaile lea. Ia le la ato e mai tau atu. Le la ato e foi tātou i whai pālangi masani. Leo le whaftai atu i Whionga whungtalai. Ele fia whalawelawe sui le. Mane an sui o tūlai me whao i la vea i. Sui o vai maunga. Ea, o le sui o loo saunoa ia o se wōma mai. Ia na le whaalongolongo se o tū malo. O tā ua tūlanga le whai Israel. O le silafia le sui mal mota nei o le tamali o le nei nuu o loo iai le tā lenina. Malo mau mea i fo le nei tu malo i fa Israel pila le nganga na ele o le anga fa Israel o lo pala i tu amoto le i tu malo le nei pila le nganga na nga le fongolongo si o i tu malo ia ava pele o la fa Israel i tu a o lo le ele o le vai monga le fa Israel le o tu inga ele le sui le anga fa Israel lango le tu malo le nei o le tamali ile sa minsta ni afo sa pulea foi ofisa whatoanga. Le na ola i le talo le taimi o le ai o se talo. Al tamali il nei. O le matatau wā. O ia nana toi whaatepa sa moa. I se fofo le taimi o sau lenga. Le ai i suafo i ngō. Talo i e whai ngō ai o mātou tumalo. Langa o ina fofo mai e le tali ai le atunu. I le matau tia o le lenga lena iai, o tamali ile. Le foi lan toi ba ai tamali ile mo le matou tumalo.
ia fai fatoanga e se fai e sui e fai palang wa mau wat ai fa no e sui lea o le tua ina a fa pele ola i sa fata o ele vai monga o ele fa monia ina e ola so se fai a mi se fai sala e lai pala ma lo fa lo la Lo fio ngai vom telai. Ya, te tula me palmi. O te fia mamlama se me fia mamlama. Pem faya an fam tala mai le. Sui fata fa mo ya tulan fa ula ve. Pe sale me o pala. La no vengo pala o le se to si ta ma fa. Ela ngai le connotation there. A wale se fia ta ma fa se me pala. O le me o pala. na fionga fong telai ma nei fasili Tula me pe. ai wala na pala wale ma fai ona tau mafa tele na wa wale lo se me ave yai sulu mai le minsta le se ma ke ave yai te mau ainga le tu malo le ala le wale ma fai wa fiu fo ma ke mai tai lima tala le fai me fa pena wa pala wale ma fai na fa ngal te mau ainga ile tau mafa malo fa lo la Ja, sei. Ai fionga fong fitalai. Ja, sei tula me mista. Wala no fa wi ka ve suida. Wai de o se kei la nga ye refa o le na fa wi la ve e la foi. E le stui ma lo sa fatana na. Le taula na tu nga wi le. La nga re un ta u mai ele ti va en o de station ta u pu nga sa tu pu fa ngone fa nei termina ave in New Zealand. Ja, ele ta u se ngo. Ele ta u fo se swa fo se. Ja, e me no tupu te malanga mai te foi mai Roma. Ai fe a wantua o le tatou konsula. Ele official konsula fa mole. Ele me le tupu le fa. A watu container. Ale si ori. O te titia a fol container o pala. O le o ngatasi futia le mele o le fai e tūlanga e masani o na ai inga ta fata titia. Le ngala na toi titia a tau fia lo le fai o le termine ele o tau fia le fai. Ale o ele o lava le fai langa e tasi le kampani le leilo na fai o le fai. Na aliki. Ele o tei lava o na o lea ua e o a i tono le tatu tunu. Na le paula o le afo i o le atina e o lo mwhai o na tu tu al fai nunga le marketi. Ai o le nau to inga pe ona iai ngā luenga le whai nei o le toi foina o le tātou whai Samoa, pālangi Samoa. O la ua pol tausang, la sistemi o tausanga nei e tu whai, tu al whai Samoa le sa iai. O nei ele manatu le mta ngā luenga, fantasia i male ina ua ngā luenga fantasi fo i male tātou ofisa su e lea ua ave iai ele tātou research. Po le ofisa su e le mta ngā luenga whatuanga. Ina e mawhai o na vai al whai ia e tau le e a fia i whamai. O le ala la nā o le o tatu toe apai i whai Samoa, pālangi ne sai ai. O na wai ei fo i le taritununga o mtanga lwena mai rātou o lo ngafa mai a ngā lwena. E le a whai na le whamai le o le sina kota. E lau titi, o le pansi top. Ia, awa, mena le tupu nei i Salael. Ia, sa o alau sau noa. No i eri te mire na amai eri i Salael. O ke lea mai. Ia, e peitai. Ia, e tau no mai. Ia, ua tono le tunu le whai, ia e, na foi tau sisile ia e la tau sa tau whai le whai, le watu le i fianga. Ngā whai te tele sa i nā matua fia lava le whamai. A le tau o le whai lea i sala elue e mawhai ai and maintain e le masina. Tolu a whare whawheta la i la fo i le eka. Lono inga. E whai asi tau ngata. E le a fōtinga le tatu o tunu te wā ngā i la tau o lo lava le whasoa. E ma faila na faia a faila le leito nga fai o le sui o le ya ona o lae bia male si foi me o le fionga
E pe ona tāua o le tangata profesa I mea tau whātuanga. Ia malama fo I au wala me tia whai ai. Ai mo le tātou au whai whātuanga lau tele. Ia, ele o mwhaimanga whatia e lātou. Ona tau sia le whai. Pe o le mea whai e a fo e tana māpua whā. E whai nai si whai whātuanga ele o waia alai. Ai lai. E lai titia lātou tonga whai o lo whātino pia. Ia ele o mwhai ona lava mo le whaamari ina o le ame o le tātou whai. I New Zealand, a le mele leilei e nei. E leo te pūnia le tātou whai te toa o le whai. I New Zealand. Taru mai le mele na tupu konteina lenga kontem. Mafua anga na walei o na whaabaiwai le si vaenga. O na lātou tere o ilo tonu. Mafua anga na lei o na o tāu fia le lātou e vese lātou konteina. I New Zealand. I na meane wa fia tele tātou maketi le nā a wale aru luma ma le whaalolo. Lo whianga whangwhitalai. Lo whianga whangwhitalai. Si me le titi lava I fifa malmalama le saunonga sui. Sei. Ngang whaaloalo. Ia, sei tula mai le sui ngā. Tai mo le wanoa. Ia, ala uri. Sa mai tau lava ma le to al saunonga sui mamalu sa fata. Ia, lau whianga e tate musu e tau baleina se ngā luenga fo I sa whenga I fo inisio minista o whatoanga. E na si fia o te tula iatu, lo tau sanga mua o man whata vale le polkalame lo sa sep. Sa iei le whionga ma mero pati o iena sa tau a vea le polkalame le tauso muntupu miliona Amerika. E au ngā mo le tunu, ma le whai lea. E le whata ngā whaia su enga po le ale whai o le ato e a ngā I e to tapu en me tau whai sa moa. Sa whai su enga te tele. Sa awai umala u whai sa moa e a fia ila male. Heo ngai atu sunga le tau aso whara. O iolo I eilo na tō mai whapitoa I nei. Me tau whai. Sa ami fwoi kono sale whapitoa. Tōru tangata mai le UN. Mai sao mai Israel. E tilo po le ale whai e sili a Samoa. Tasi ela I o le whawhitinga. O le whai lea. E mwhai into whata vili le tūlanga o me tau whai le tunu. Ia tau tala ma le whaaloalo ni meane o tātou whematea I wa se oe na mai fua le whai lea ma me whapena. Au lo wava ma lo whaaloalo na sanga tonu lau le fo. Tau whionga whawhitalai. O le nganga fo I tau whinga le venga le whai lea. Ele ia vea ono le leanga le whai. O le processing o le container na avi. Na mafuai ona poloka. Ona toa pēna le tātou. Ai vali ano mai le tō telo lau whai whātuanga. O le lopo whela o iai. O to whai, o sa wha sae tātou. Ona toi ave fue tātou wha. Ila me la poro kai fue tātou. Lo lawa, lewa. Ai le te tala le vanoa o le mafuanga. Na laina whai le atinae. O tali tonina. O le whai le le. Tai mole. E le foi rau whau I la vea e. E a fo e mautino ai si mea e te tupu mai tua. O lau whamtalanga le whai atu. Ana o minsta whātoanga le taimi le na mai ai. O te le au mai. O te le I whai atu. A mea se sela na mea na whai. Pe se sela ngā ruenga na whai. E lesi minsta I no matu. Na whai. Mea lana na. E ese le mele te oso mai ai. O le mele wai whamtala mai nei a te au langa e. E reo ena ngā whamalmta upu re I New Zealand. Wow. A whai e te whia maalama lama I le mele o te whatuai. O te sau ma whaamauninga. A nei te tau tala mai le mea e te leiloa. Mea nā leo te whatuai. E lelei. Lau whionga le whangwhitalai. Lau whatali. O lea watu I nere kāpeneta. Mea ian te tupu. E leo tā whia le whai. Aina wha sāle waenga lea watu le whai. Ona. E le wha le tonu te penaina. Ia man wha lo. Whionga le, whangwhitalai. Ia. Ele Te tala ma le whaaloalo lau whionga le. Tā ua Whangwhitalai. mona e whia batu I. Le nganga o ia. O le tau whai whapulpula le lau ngā le suilen o Ia. fi whamalula maina. Langa le ua o tua ia. Tua ia le. Noa mai lato whaalongo. Ia e si whai atu se tala tangata lo whaito ngā whai lea. Lea ngai tā ua tele le mata upule I lau whanangolongo atu I le mai tau mai ale atinu. Ia.
le Sa no whaapito ia le. manu i antasi se tau Sui ai talanga lau matai. whio ngai le. Ponga ptalai. O le whai lea e whaino whape atu le lei. Le lei whai. Wai, maua le afe o whai sa tutou. O le taimi nei. E leo koe a pose lua se lau o le whai e iai. O le whai lea i lau mai tau ma le babai. E le lei le commercialize. Ile le lei fo ila le market. Leo sa ngoa le afionga ile. Ile minska. Ele mawhai e se a inga fo ele fie tau mawha na au se lau po se lua se lau ni whai. O ngā kausi whai lea. E siri lau walu e whakau mai lau whai le makiki. Pea fie tau mawha le whai lea. Ngai lo lo ngofa kuko. E kausi e lau a inga. O le whai lea i lau mai tau e a maka loa ngā oso le kumoa. A baile le alu lau surui. E lau surui a umma le whai se ia o a inga. Le aise lau. E le makua le au whai. O tūlanga o ngā ma whai le kongu i o le whai lau mai kauak. A le whai ia. E le lei pa whapele. E lava lau tamau a inga. Tau se le whai ia. A tūlanga ai e le kau mawha ma le whonga lau kele le kongu. Fau ko inga le kongu e le au ngā. Kako fo i le whai pala. Ia malanga whalalo. Lo. Longo inga kupu awi biru le whai ia. Ia ua te whapupu. Ia la whea kua kako i pu whapupu. Ia lele le. Ia Lau seikua. Ia Lau whionga fo fita laista mai mele i titi alea, lango lesa au. Kau inga whai ur kako mka upu lea i seikoe. Ia, ele o se si tu, o langa leno wanga ile. Saunoa ngā sui fifa mai malama. Tasi tau sanga no minsta i wato anga masa o tilo i le tu lea. Na o muli ta i fo imsol sori muli vai i le sa awina mai al por kalam. Alaina mai il fa i lea. Ele leanga lal fa utau tanga nari na fai. O isi me uma mol fa le ya tili i ol tiuten al minsta. E ave tu pe i la to fa marsi ai. E tau singol fa. Ia malo ngang fa lon. Ia, alo. Lau whionga le whangwhitalai. Pe mosia manoa. Ai le i whaua le launga le. Ia, ele so kunga ia lau su kauanga ke mo kauanga. Ia se kula mai ia su vai mau se ko ku kwala moi. Su vai mau. Lau whionga le whangwhitalai. O ia, ma di su vai mau se. Me le par mia wala nga. O le miskar ka pene kare ko inga mele. Ale masino apelila no mati ale tausanga tene no wasisi ai Israel mau dal sanga fa pitoa kalu ke o te vai fa ia na meta to fa sa matu ya ina mala o malanga saya fo ila ma santisi vaia ia faia al tonga faile o Israel kava umalunga mo meo ka pa ko kava lunga me vo io me vala vo e ta fiofia ile li folle malo la sa va mtala ili mai ma o manatu te ai on al faile wa amene mal va mtala la na mai ele ma se mai o tonu mai sala elu o fai la nga ma tu te matua pui ai faile e awan e o ma se ma o mai la ve ai o to le faile Samoa o mai foi na la ve ai le tele to fa ila lang a ne la Israel ma kwa malu pui on la te mai o la to scientist fata auto tu la forno e ma kwa saka kapuai se tulanga e ono vatuai ni o loa i tonu le tunu
no va tu fa mai e la vea fa ida ma fa mai la vea fa isa mo vo a fia lo fa ida o ki umma pe o mai fo na tu pusamo o nga ngo lo ai le fengta ala nga lo nga le fa fenga e mala fo fa tong no saula o lo maka lo kai to ha fa pi ke le o chali le fenga ai ko nga ko el fa ile ko vala kele la ko lak e ma to foi lo fio ka ko ngei matu al motel nesa ka ko faia ka ko inga le fa makako wa mo fa kele a foi pule ye ya mo fa a wa ka lo le chalo po to a valu to sanka e ka lo le fa e fa ko lu o wa yu ka e la mai a venga wa o ngai ko ma ki o le kua kukua e tu e leo la o mi me venga o pu wai il mafo aveva ma sape a il fa la umi e ku la kai vol ko ai nga ke kwa sa mo la ver e ai lo kwa lo mamo ia e fa ko lo wa yu o se vali salo pe lu mai lo ke lo yu so ele me la ver ko fa ko das kai fa ele ko mo wala ko nga fa nga ya so nga fia lo ka ko fa halu fa solo ako kau mai la fe sala o sulo milio pus fa inga ave si ha fe sala o iva na tu el matu anga o ranga fa nga lu nga I ele waf ya mo pus fa o ko pus fa ya wa a fia ka ko el fa mai fa ale la o ke fi ko vai fa ya ingai o ke sawa o ke kilo fa ia ya skoga o maskoga o ke le ro pa ngai mo ko nga fa I wa o ke alwa la su el fa palang ala ka no nga fa ia ka ko fa palang ala ka wa ala ko nga ala fa ha mo ya ala kulanga la nga le ngo luai ngo maka ngo ka ngo le ya chal il mangai o langa ko fa ole ko fa ila le ngeya e su e ya nga su elele e fa malu e re ma fa ya se ka fa to angon fa mel na tua e fa malu le fa la I mai pe o le mo ngele ala ki kele was eli mai la le fa la ile si ko e nei fai ngo fianga ko ile al ko nga la fa wal fa ile mi ke lunga e se ko nga ko le ele ko vala ke al ma fuanga pe a ko puku e fai ngo fie nga pui ele si fa il ka fio il malo si il kan a fa ila ya umia ka ko me uskari fai palang fai ngo fie pa u e se ala le vai e ko ai le fai umia palang ka ko le sa e ka le nga mai australia le ko ai nga mal fai palangi la le mai sola e popo e fai ngo fie kele o nga e ku maka ai fai nga ta fo il makangi fo le leang o nga ku le mai lo ia fa le la e fanga ka nyuma a sile le ana le e fai e ka un le mele mo o mo ka un ka ai fa mo ngenga la le fai fa kwa nga la ngai malanga pa mo ona mai lo le to mo e fa ka la sai e le ma fai nga ka fai fa kwa mai kwa sa ai la le mele e au ka ngo mai ai le sui le nga makai ka ngol ka upule e nga o ka nga ka lava ka mai Suisafa. e mo me masingi sua le lunga lava ko pe evacuai le Talisa. le fekalaisa male fanga Sului. la fanga sului e ka fanga
Fanga kami uma. Alalan mele kupu maya. Mayang containers ki keli. Salo kasi container over kopse la wafele. Kosu wafel kupe mawai. Lela walwa. Lewang sa playa umar kawla. Mawa fo ai kai fai long fale. Lo kwalai fa ka mai kai fai. E ke mawala nga fai la po. Walai fai pe on fai o Israel. E al fai le. Le fai ngo fie ele con a fai le ya. Al ko inga le Charlie. Ulia. Ma nga yo le ola ko fa. Ele umia e lau suluia. Alua pepe ako uma. Ele leila le mafofong. E mkwa le leia le mafofong. Ai ia lava lo ka mai. E a fo fa fekalai sai. Fanga ele vai la au. Ma fa malu wai le ele. Ma lau fenga lu ngai fa ma ka mi uma. Ele me faila le kokele wa ole me ma ele la kinga a chari. Ole malanga pa mo. E vakula ko mo. Fa fekala sai langa ko fa. Longa winga le a ko umol nga ka ngi. E ko nga me ko kia sem fai on mawar fai piko au le. O ilan makaki le nyusila. Pe anga fa pe au sia ka koul malo silea. Al makeki nga. E me fai pe anga fa pe fengo fie. Ka ke mang malo ka wang. Mang wele ko yung sila mai ia fai mai o fi penga. Pe o Amerika sauki. Ai sia. Ele anga me fai nga ka ko fa ko ila loinga. Nga le lua vai aso. Nga le lua vai aso me fai ka sa playen makeki ni sila. Wa lua vai aso e lo koile vai ngai ka sila uma lela le kulanga le ka ko ke ai il va la al fa la venga o le ma fai au fai fa ko anga ia e so ngi ia chari on maintain on fa ko mau mo mele fa au le la ngai mau akele quality mau el quality le ma e ka sila o palang ele fia el mormele ole fa ele fa sin ka bai la fa mo wat ale ka ke lo le ya e piko sidia ko on suo morir ka ko fa pe fa e suo morir ka ko fa e va pe ka ma fa se si la fa e ka ma fa ka ko le mele ko ka ke le ka ma fa ngo se fa al mena fie palang e fuori vai al palang e le pua banga ia malle fa o le fa nga lo le fa ka o va ku e siri bamba ai ka ko fa la nga le nga lai lo fiong o fa ku ka ko frost le compagnie le em feye o nga osi samonge e ko nga me ko kia ss em feye ka ko o nga osi o lo fo longa winga ele a fainga la nga lue ngai le e compagnie le ko nga fainga e le mo ka ko whisky il kalo ele ya se me ka fiai le fa nga fo yo le fa po la vale le fa ia panga e alu le pa fa i ko ai alu le fa i lai ko e alu fa nga e vili ai se si ko nga ki nga product mo wa ku sa mo lo fianga kulanga nga fainga ka kele kulanga le e fa ile on se va nga o se million ye nga pa mo ye mangya nga masing fa lang ka sia le ia man lava ku pe fa ka ko mo me o vai la ia ale so nga kulanga ka kulanga la lo ke ale pe fa ka e lunga le al kulanga la le avaku ka ko anga mafai ka ko anga fa au pe le quality le lo ku o
e alu ni sila nga le lua vai aso o supply ka ko e makwa o ki uma makekia le nga ko lu fa vai aso le supply mai fa mai oi e Filipainga mai Amerika sauki al fa vela nga kwa le mafaya ka ko o nga avel ko nga fa ile mga o yi sila ia makwa kele o mi fa pe awole la fa ma ia pula kusa ala vakule o le pusa wa pula isi ala moko isi e ka kele le fai lo isi le sibe penga la la nga len ka ofia e le kula ka ofi uma ala la nga le nga la yo nga anga ilo le ka nga luenga e ka wi o le la ko le ko dai la fai nga ala vakwa nga le fai le ko inga le ko ke mo mia ya le la sa kam foi le campangila le ai foring mai o le nga fakia fo e campangila a jali onga supply le makeki i le malosi e kakau onga mawai anga fa pe mawas ko se furu pe o jali masalo me fai ka ko supply le makeki ako ingi sila onga kulanga fanka kele le ya ka ya ma le fa kuma winga o le au le le fa e mo mia le au palang ya ole sosonga kuranga Kai. Ya, o ele mana tu. Eu au fa u la ve o kwa ke de il ka ko. O malo ke le au fa u la ve. Ele ato se minuto Se ele. fa ya kur ko ngol mele wa ko ngol mele la fu tau. O se ala audio le me foi fa ka va pe. Paul me ala audio a ko mi ska ur ko mi fa ka va pe. Ya. Lo fianga fong talai ole tulanga sa no ele minsta ole fatwa malama le tumalo le nei ana fa malama fa pele amtanga ele fianga le minsta ole fa isala elu ele ave fa fol export tawal taw mafa ele sona o la le mato i tumalo e fail mele le fo sa no menino le fianga palmia ele amo fai se ala mo fai le tanu atanga te fai atina fai Au fionga. pela le nganga na o fatwa malama le tumalo nei ana ilo ele ave i fafo wa tau wala na o to inei mfa nga tau bafa inei i malo fala la Ya. Au fionga. Se nga pawas mesia wa kiri de mal lama se sia. Ya se sa no mai Ale pa pe dia ka ko vai mal sui. lama fa u la ve. mon me le fa foi fa ko nga fa male am fa ele me fa nga boss fa ta le se fa alo nga e ka nga ele le el ko inga fa ele le fo ile bo nga fa awa ele le ko nga fa ima i lo fa foi ya la me la e kulo alo nga o nga fa ye ke bo Ya. Oh, ya te kula mar mi stao. Kon. Ya, ore la vai te fa mal matu tangata de se fai fa toanga. Ele ia le tulanga le sai ai o intention sai an mena ai le ia me o man tau fai mai ai. Ai te ia ne pe o sa no le fiona pa mia pe va fo fam talanga te butea. O le tau ole e maintain ele pa i fai stang ta mo tangata uma. Ai o le mena sai ai o le fa ia fai na export ele fa pe fa to a mele fai na exporting al fa nei. Al fa vela ele lava. Ele mo fai una fai ona lava le mena fi fa mala mat. Nanga ne te o confuse mai ele mata ma le mala mai mal tatu tu no le fa fonga mai. Ele tatu le mala ya e do turanga na ai mal fa lo e fa mala twice te mai vai ngalia. Alo, afkai. Ya. Na fokuia ide. Na o fionga ide. Trui malu sa fa. Ya. Aqui ele fa ya que ya ku ko sa mo. lau fianga ile fong fitalai ya mulia nga fa Que ftai o tele que ko fa yo ya. Sa ko fa. pe ole fa ftai fo me ua fa manino atoa ia tulanga le fa ma tau alu manga ma fa moe nga o lena sau no manino ia le fionga ile li panimia e mission minister ia e pe ua tau va o no le fa uila ve ale
sui leo vai maunga. Ia le mai tau atu. Ia nā o la tau wano i whangari o le whinau mai ai le tonga whai le whinau mai ai. Ai pe e nā lana mafua o nā whailau tala. O le tele o tau mawha. Tele o fua o whātoanga. Tele ia fua o fuala au aina. Mafua i sa ana whailau tala o nā le taimi o le. O leo o tātou iai le o ngā tutonu o le wha mai. Tātou tele i loa foi po whee tua iai. Leo foi ua toi whanongolongo atu i si foi tala ua toi au mai. Leo saule ngalu lona lua o le wha mai. Whai mei e sili atu o na onga. Ala leo la ia nganga whaafitai i tātou atunu. Male malo. O le tele o tātou atau mawha. Ia lea na lai o na uta ua le wha. O na ele o afia ia le tele o tau mawha li tono o tātou atunu. Ua whaina le wha. Ai le o tua i le tātou atunu o le whau isi fua whātoanga. Al tono alea no uta ua ia le wha. Ia ai pe o le ua tau langalanga i fo ia. Isi fo isui ma ngai fo isa tula i maile fo il tulanga o le wha. Ia e whawhitai o le ua manino. Ia il tulanga na tau mwhai i fo il malo ma li tulanga o lo iai nei. Nala leo na lai o na uta ua ia fua whātoanga. Il tele o tau mawha o tātou o tunu. Ia, ono o mai leo se mātou tala. Ngoni le ngang whawhitai tele. Il tātou o tunu o le malo. E se vainga e se lea i le tātou risi masi o tonu fo i o le stein mua fo i lea i le tātou o tunu o atoa. A misel tātou tala whaatai e pia. Tātou mōli o le kirisi masi. E o lau tā milo mai ma mata ma le ngata fo i le taulanga ma le angai. E ua maua i le langona moni o le kirisi masi. Maua i le nganga o tangata o le tātou watunu le anga o le tātou watunu o le atunu o kirisiano. Tā ua i o le kirisi masi. E pe o ala i e whaali e toi le tātou whaalo alo. Mo le tātou amana ia o le aso kirisi masi. E mo le toi le nganga whaafitai tele al talo foi o le mātou tu malo. Le tātou malo. Whaau ia ngā ruenga mātango fie. I tātou te ilo ai le mātango fie o le li. E ala i tātou ngā ruenga e whaatino mai. Leo se tātou tala ile tātou watunu ile. Tula fono ile. Tula fono whaavai. E mamuli lau le nganga whaafitai tele o tātou mano. Ile nei pai e inga male tau mawhai o le tātou mano. Whātau nuu whina ngalo o tua a ma tai o le tātou watunu. Ile mesa mo e miti ai. O le whaau whina lea o le atua e whaavai sa moa e whaavai le atua. Ia leile, te mao le alo ma le nganga paia. Wha manino foi, sa moa le atunu u kerisiano. Me ia sa tau mwhai e o tātou tua a. Tai o le tātou watunu. Ea, whaafitai le atua o leo ua whaatau nu e nei pāle mene. Mo le tui le nganga whaafitai tele lau whionga le tai o le mano. Langa i mea le lei. Mea o manuia ia o le tātou watunu, tātou te whaamua le atua. O foi tātou tūla whono ia, na pisa o le tātou watunu. A le nganga whaafitai ma le mautino. Ua amana ia, le pūlenga ma malua li imwhaipule. Pe a ngā i atu ma tā upu, i tu tono le whaamasinonga. Wa ua fia, ni mata upu e anga ia tuai le tātou watunu i whaamasinonga whanua masuafa. E lea mana ia le whaamasinonga le tātou pūlenga le imwhaipule. Lai ta oto ia na le pule, lea ia te tau o tangata i tō tasi. Ai le taimi nei, lea ua pāleni tusa. Ma ua lea wanoa e tilo le lei ai ma sila toa iai le whaamasinonga. O na o lea ua ofia i tonu, lea ia tangata e tō tele po le pūlenga a li ime whaipule. Nale leo le whaafitai tele le tātou mano. Ia, pe iel nei taimi e,
Whaafitai atu ai lau e whionga i pānemia ma le kāpeneta. E o lau e whionga ana whiwhile le atua. Te taitaia le tātou atunu. Au e fwoi whiwhile le atua. E a leo na manuia le tātou atunu. E malo le whatoatoa. Malo fwoi le loto tele. Te mi mātou te whalongolongo ai e ma mātou. O lava i lo loto i whale. Lo ainga. Ia o whaleanga. Au tātou. Sapi tātou le whaaloalo. E sapi tātou le whakeusiano. Tātou te iloa fwoi e ave i le whaaloalo. Ala leo le whaafitai e lau a whionga i le. Tai o le mālo. A lau mai tau le nei lima tausanga. Mau wawa ai ma mai tau pēr i. Lau a whionga e. Le tā ua le mālia o. Saunoanga. Ma fola folanga. Ai si silio na tā ua le mālia. Ngā luenga e tino mai. Ala leo le whaafitai e lau a whionga. Whaafitai whatotoa. Whaafitai le toa mālia. Whaafitai tele le kāpeneta i lo tau sosoani. Lo tātou mālo i ngā luenga whai nei lima tausanga. E mamoli atua ile ngā whaafitai tele, whaafitai ministāna ngolango. E mi se fwoi nei mauta. I to fwoi sa mātou tala e. Whaafitai tele lau a whionga i le whonga whitalai. Leo o mai tau. O le a seu i whanua. Le whātau tainga lau a whionga. Mātou te mita ma oli o mātou sui fau i tono o pālemene nei. Mā fuaisa, mātou maua mai e le au mātou tua i tono o pālemene. O e whea so mātou ilo. E a upo le tele o lo soifua. Tele leo lo iloa. Leo le mātou whaafitai o mātou maua mai lau a whionga. Ulanga le whātou ina ma le. Au le mai tau. Tumo lau a whionga i whaaloalo. Ia o mātou tala e whamanuia i le atua. Ia mai nei pai inga. Au fwoi mai ngā ruenga e wala uina pia. Ia i pia leanga le lei ma le alofa o le atua i lau a whionga. Ia ona wheleo sa mātou tala i so mātou tu mālo. Mātou tu mālo sa whata. Sa whata i sisifo. Whata i sae il pai inga nei. Ai anu manai le whilwhilinga o le pai inga o le asau nei. Ona sa whata numela tasi lea ma sa whata numela loa. Sa whata fwoi o le ainga. Lo i tu malo o le ainga. O le ainga fwoi o le ainga e malosi. Mea na whamanuia mai ele atua le tai tu malo. Moli lau whaafitai tele nu o lo i tu malo. Mata mai vai e. La fio teo matu ia tama le fale. Fio le matua ma le usuali. Ia la tai fale ata ma le ngata i fale. Ngata i alam. Fale ata. E alau whetalainga lutu ma le manga. Malo tāpuai. Malo te talo. Maisero mātou nuo nusotia. Lau whetalainga tupai. Oe ole, tō ole awa ole. Tō ole manino. Maise mamalu ya sa tu mfono. Alo mātou nuo lo tu whanga. Lea fio ama mafoa. Le sa ma le usuali. Pa ia ya sa tu mfono. Lau whitalinga le ingoa matua. Sa seve ma le nofo a whanau. Malo te talo, malo te apuai. Mātou nui. Sa tawa. Pa ia ya sa tu mfono. Lea fio tawa ma fe mata. Fio se iuli ali. Fio le maupu. Ta uso. Lau whitalinga whale a fungongo. Ma le mamalu le whale tonu.
Al mato nu isa na pu le fio na pu mal to lima. Fio le mapu tu ya ana. Le ngoa matua ya tu ngale ava ma le nofo tu ainga ma ainga i lua malu fal to. Malo te talo malo ta puai. Fa pe foi so mato nu sale aula ma sale mu ma sala mu. Ile pai inga fo nei o le o le ata ngā lulu e whaatasi. Sa le aula e le faulo tātou ngā lulu e whaatasi. Taimina au mau ai loa ma amata ona nofo i tātou ele i o polu. Nāna amata i tātou ngā lulu e. Tātou ngā lulu e soifua maloloina, tātou ngā lulu e tūlanga wa o onga e le faulea. Ila tātou ngā lulu e whaatasi. Au pa ia mau sa ele mawhai ona e avesea. Au au le tu malo fa palota. Au mamalu le anga oe o le toto o au. Oe o le pule. Ele mawhai ona e avesea u mamalu. Au avea le tu malo fa palota. Whai on tātou ngā lue whatasi ai. Tātou te so o ele. Ngai whaingata oe o le pule. Le a fio ali e lua, a fio mapu, a fio sapesta, e a lau whetalainga sa le aula, oe o le pule. Pea leo sa matutala, ia, lo utu maro ei. Oe nau moe puti ai, o le awala na usavali ai, o vai sa fola i lau te tala. O whapelpelenga o lo walofa, na si o mia ia, a o whaatino tiute te tofi, e a fua mai lau pule tō. Whaafitai i sunga i whawhengainga, i whata whaitaulanga e fia o le i tū mālo. I te talo ma le loto whamau, manu i ailu tātou i tū mālo, ma mau aiso manatu, so tātou sau i upu whai o Samoa. Whaafitai tā puai, sa o tō i le muli papa, ma fe ula le muli la, ma whaanono manu, a o alo whaiwa la o tō au auna. E tapasi uloa, ai sa ili atu langi se manuia o whaiwa. O le ala lea o le whaafitai la o tō te talo, ua liu tino. O iei taimi e whitai iai, ma le luta o le ngātai whale, ma uma langa vale, au taimi sili ia, o na whaatu wai foe o le savili, i le tō whamau ma le utanga te tau. Lo tu malo, so si whaiwa, e le asa ma se mau. Ai tali tono o lo loto, e matua atu i nā, e a toa iso mātou vai. O se tautua ua whatino, tātou vi i ai le atua. A o au lava o le au au nai le au ngā. Tama whanau o lo tu malo o whia lava, fio ai ma papa awai. Ia iei manuia o le atua. O ainga, o tama, o tina, ma lo te talo. Manuia ai, leo sunga fono, lo whatau wa. Ia lau fionga i whangwhitalai, kai lau. Ia, manuia le fono uso Samoa, so i fua mai manuia. Lewa, ka oko I kia maare, saunanga lau fionga in pa ia le ainga malos, ia longo I kingo le, ia le mori mauma, le whala I au e tu sai fo ngā runga whai ana maro mon tiute, ia wha pe fo ngā mori mai, marenga ngā wha afkai, marenga ngā wha malo, a wai le whengo fia ia whaiwa, wha tino le malo, o le fo I wha afonga mai, ia le awa, o wha urulunga o mantanga ringa, wha la tonga le malo, o lo wha pe ngaonga, kua I ere ko whalea, kua I ere wha uaukanga, e la lea, mamori aku le ngā wha afkai, marenga ngā wha malo, o ka ko whaiwa, ia, awangi ia ki ka kou le whaikio, ai ka kou le ngā wha afkai, marenga ngā wha malo, wai le whengo fia whaiwa,
Me la lea o longo kingo makangi ni lei saunanga i lau fionga i la inga malosi ia. Malo whaafikai. Tantonunga ia tātou te whaamoe moe i le tua. Aungi o kako moa le whilau koai. Ai o kako moa le nganga o le whikausiai. Ma ia whaafia peo tātou o pea la kawika. Ia o kako whaafia i le tua ma ia fia o kako loko i le tua. Ia o whaapea le ngā kausi i kako umufo i ngā mai i le tua mea kako ke maanga o i le aso ma le aso. Ia o kako munga ngā mani mau o kawika. Lea lea ia malo whaafikai. O lea ua kako ko ai kongu ura kako malolo ina kemia mai ele tātou ngā luenga. Ia ele manatu ia whau le malosi. Wale asofono antai au, na ko whaamoe moi ngai whaapenao na. Kere isi kiu ki orangi aso. Whai walo whirima o lo whaamuri mai male. Ma o lo whaamuri mai ai kako erenga kai ai kako suul parimine e miso whi au mkiu ki wha. Wau al kapeneta ma whaurulunga o mtangarunga wha la konga. Ia, lo fongi e whapengao ngā waku ele la ko soifua. I uringi aso i ua pōka ko ai kongu si ui. I le alo fole tua la ufa a kau kere korpo la ufa i uinga le tātou fontanga se talo. Le ria na mātou tua ua mai ana mātou ngā renga. Ia, o lo finangalo le ina ia. Whapenao na mātou mauale. Tau siai. Ia male nofo le leo la ufa nau a mātou iai nei. O langa le tu mau, ora mātou tālo li tae au fio mai, tātou ma oe a matafono whai ufono la u fio. Ia la se mea umwhana mātou whaere ni aso, e longo mālie ma le leila u whaafonga le tua, ia fo i lava le vi inga ia te oe, ia ai tu mau ia te i mātou le whea alfani mna mātou whatau wā. Ia, tele tiute mwhaiva o lo whaamuri mai li ni aso, mātou tālo whātau nu e lau fio whaivalo whilima o le palemene mai mātou uma ina ia o mātou tau nu isi uie mutai ngā ruenga o le ni aso a o tū mau pēr lo walofa maro wanga le lei ia o le mātou tālo le ta mā o mātou wole wala au e ala le swafa maru malo Yesu Kiliso lo mātou li mo le mātou whaola Amen. Au te whasi silatu o tōl ponita o manga mga ruenga te whono au whai tūla whono ia mole aso whono a tae au ili tūla iwa. Go buka